izinto ekufanele sizenze ngoba siqonda wasenza ngcono. And kuba nzima uba sifumane information entsha ngento esizalwe zisenziwa. Kufana nokumamela iculo ongalaziyo. Licuba ngumuntu othile sapho. Ngicela sound yami. Ulithande liculwa ngumuntu. Ndifike ndithi akulu liculo lalomuntu. Nathi original. Most of the time awuzuyithanda i-original. Uzothanda le ndlela liculwa ngumuntu. Ngoba yiyo oyive kuqala. Yiyo problem ezidibana nayo xa umoya ingcwele ufuna ukutitsha into osuvele uyazi. Uzothe uselinyani kodwa ngenxa wakhuluma manje uthathe esenza kanje. Yonke into engaphakathi kuwe uyiprefer. Sesithi isipondo isiqhelo seyoyisa ingqondo. So ukusithoba uzothatha 2 minutes sizama ukunixelela into entsha eniyaziyo ngento eselivele niyazi. I-purpose yokuzila ukutya yile inyeka ukuzithoba kusona. Ukuzila ukutya kunamandla out of itself. Ukuzila ukutya kunasandla. Ukuzila ukutya kunamehlo akunangqondo. So ukuzila ukutya akunamandla okuhlangula ngoba akunasandla. Ngivile abazalwane. Ukuzila ukutya akunangqondo alikwazi ukucingela ifasting yakho udinga ntoni. Ayikwazi ukunceda nabantu bakho ngoba ifasting ayinamehlo. Kodwa all along asizila ukutya sesikukhithe ezifikuko okuzoza kuzosihlanga. Nandivele abazalwane. So umfast uthi the fasting izomkhulula but I submit to bantu bami ubi fasting ayinamandla. Ayinanyawo zobihambe iye kwakho fasting. So the purpose of fasting awufuna ungaphoxeki. Ngoba xa wenza into kuThixo, uThixo is a king by nature. Uthi anditshintshi, I am the same yesterday, today and forever. Uzolinda ude wenze lento according to his purpose. Ungayenza i-90 years angashukumi uThixo ngoba yinkosi. Akatshintshi. So ufika ko-Isaiah ephoxa abantu athi akuyiyo le fasting elifunayo. Athi you are fasting for strife and for debate. Athi kodwa manirhalele likhulu lamakhonko. Libe noxolo, libe nenceba. Uthi nansi i-fasting endiyifunayo. Uthi xa uyenza ngolu hlobo lwam, I will cause your righteousness to shine. Uthi the light of the Lord will be your rear guard. Uthi your days will be bright. Kodwa uthi xa uyenze ngohlobo lwam, wena ufuna uyikhila ngendlela efesi. Thetha nabantu kudala befasta becomplain. Uthi awuyiyo kodwa endiyifunayo. Uthi niyakhwebhana xa nizila ukutya. Niyaphakama xa nizila ukutya. Kanti i-fasting bantu abantu ukuzithoba i-purpose yayo. Ukuzithoba. And uzuqonda ba the purpose is accurate. Nale fasting awuyenza uzoyiva izokuthutha amandla. Uzokyafa. Ufika kubi ngoba izele ukuthoba. Andifana abazalwane. Uyonqane nokuthetha ngoba izele lonto. Uba into ithethayo, you have no wisdom of yourself. You need the wisdom of God. So ikwenza ukyafe, wonqena uarguisha nabantu, wonqena ukwenza ntoni ngoba i-purpose ye-fasting uba thobeka. So if you enter fasting, unga-encounterishi indawo apha uziva bathi thobekile, you cannot be lifted by God. Ngoba intobeko is the vehicle esetshenziswa yi-fasting ubuthixo akwenyuse ngayo.
Ngoba uthi I resist yabaphasa abaphakemeyo kodwa bathobekileyo yabaphakamisa. So sizithoba nge-fasting ngoba kunomthetho othi uThixo xa iwadibana nawe ndizithoba uzondibuza. So i-purpose yakho xa uzila ukutya ukuba mandifike kulaa ndawo ethobekileyo. Then izwi uzothatha over lizenzele. Utshilo uthembisile uba xa ndizithoba uzondibuza. Fasting imam, but the strength of this thing is not how many days. It's how long. How about if I stay 100 days? Who about is trouble to the 100 days? The one and she wants to know so day one forecast and post that trouble. Why uzithoba manje? Bazalwane ilulu ngathi uhleke yazona umntwana. Uzithoba kusomandla ngoba uqonga unamandla usithethe. Amen. If abafundisi bebenamandla onke bese yesibizi fastings. Amen. Xa sithi masifastele sibandla befuna nyayifa kwamoya ba uthi umfundisi akanamandla usomandla kakhulu. So it's useless ke ngoba ngoba uthi la Isaya liphinde liqhubeke lento zenu kodwa lithi nibe fasting. So i-fasting uyazithoba uhlale ezinyaweni zakhe ngoba uthi zithobe ngasekunene by the side of the Lord. Amen. So awunaxesha lokubushalaza uzama ukuzinceda uzama ukubhatala isikweletu uzama ukwenza nto xa uyi-fasting lixesha lokujonga kulo uthi somandla nawo amandla okuyoxoxa ndicela izinto ndiyazithoba nje ndincede. That's how we manipulate with fasting. With fasting, I don't pleasure no plan, no bad so it's a learn. Little pleasure to post if not the essence of so when you neutralize a matter up, ultimately, but since 2000 until 2025, I got Pumelanga Monkamatebo. Koba able to take a man who is and our man is super good. So, like in our man, able to Walasha, to able to and she might end teacher. Now, if we buy me into teacher, so much and I feel also this start. As if you break it fast. But the purpose from that is it's not to finish 40 days. And I say teach alone. So see how much 21 days or 40 days. What you come back even fast long and fast man. Who think about only that's what think and then on the he fasting teacher is only about to go fast no come or fast. It shows the purpose in my ass. So empire began, but then I tried to fast at 21 days. Why you fast to act a feel so much? It's not feeling the loss, I can't go so upward. After to David, who the feeling prophet, at the end, when people feel about the man Solomon, I can't go so up. Then understand that I was alone. So if fasting, you don't go to repent to routine.